¿Qué onda, Uru? Pinta carrera. ¿Qué onda, Toreto? ¿Qué onda, pa? No te lo puedo creer. Vos rescatate que vas tercero.
qué facha que maneja. Cuidado, mi compa, que yo doblo acá, Te llevo el camión puesto. No, pero tenés que acelerar, boludo. Este camión no se la banca tanto. Está ahí como que... No sé, esto pesa 13 toneladas y como que le cuesta un toque a este camioncito. O sea, 120 tarda una banda en llegar. Amigo, vi eso, ¿qué onda? What the fuck? Yo vi como que se cruzó, o como que respawnió en el frente, o qué pasó. No, pero hay un Kenworth, boludo, que el Kenworth el 160 así como sin nada te levanta. Y este Volvo, que el Volvo, el último, no el 2014, el otro, el último, no sé, él era un choto. ¡Aguante los Kenworth, la cocha de la lora! Eso tan piola.
Me llevé ese pote por delante, boludo. Hábil conductor. Me asustaste, boludo. Boludo, ¿qué hace mi camión acá? Nada que ver. Me hice mierda, boludo. No, vos no. Vos no te podés estacionar a lo de los reyes, de los jefes. ¿Cómo se nota que son comunistas ustedes? Thank you.
Ahí ya está el viaje, guacho. Mira, Frank, que esto no es un viaje, es una carrera. Vamos a esperar allá en la ruta. O acá, mira. Mira acá. No, no puedo escalar esto. No, me estoy haciendo daño. Bien, a vos especialmente te voy a hacer mierda. Fran, vení a presenciar cómo mi hijo me quiere
retar un duelo. Nada, me distrajiste, boludo. Justo era nuestro punto de partida. Pero vos te vas a unir ahora. Ahí se une, loco. Viene ahí. Mirá que este puto se puso caja de 6 velocidades. Es mentira, te quieren meter miedo. Caja de 6 velocidades este. Es mentira, es mentira. Cuando se ponga en verde el semáforo de la izquierda. De donde pasa Luken, Luken, Luker. Cuando se ponga en verde, Pará, no. Era de vuelta, loco. Era de vuelta, man. Llegué segundo.
loco, paren ahí cuando pesen la concha de la lora. Qué lindo cuando te espera el grupo. El convoy. Los maleantes. Los bandidos. Los hijos de puta que no te esperan. Ah, bueno, disculpen, disculpen. Está re dolido. Cállate, Lilio. Nos vemos, perdedores. Era el peor. Arranque, muchacho, arranque que voy a 190.
Fran, ¿por qué tan despacio? No me diga que no te da el camión para subir más rápido. Acabo de nombrar a los reyes de los pelotudos. Acá nuestro amigo Alan se olvidó la carga. ¿Qué onda, Bru? ¿Vos ves mi carga? Acá tenemos el ruido de los pelotudos, tiene las infracciones desactivadas y frena la báscula. Che, amigo, Uru, te respondió un auto abajo, boludo, ¿qué mierda le pasa a tu camión?
¿Qué onda, bro? No te vi, boludo. Te ayudo, compi. No te vayas.
¿Viste, compadre? Compadre, dale la mano, compadre. Tengo una idea. Ah, sos terrible pelotudo. ¿Puedes moverte un toque para adelante así este camión se va?
cuidado esa bajada, Fran. Baja la velocidad. ¿Dónde querés ir? ¿Están apurados, loco? ¿Se te está muriendo la tía? Fran, entre vos y yo, sabemos que vos no me ganaste. Sabemos que yo te estaba esperando a la entrada para hacerte un chiste, pero no me salió porque justo entraste. Porque el portón se estaba por cerrar y te estaba por decir, los putos no entran, jaja, y me iba ahí. Pero vos sos un mal perdedor. Y estacionás como gay. No quiere entrar a esta carga del orto. La teca.
¿Y aprendiste cómo estacionar? Mirá que te explico una sola vez nomás. Para allá y para acá. Me comí el clavo, boludo. Primero las damas. Pará, no ve que el pibe viene con la carga. ¡Volcaste! ¡Qué tristeza! Salve, mano.
Thank you.